Jadi, bilo Mak datang ka siapo tu? Den nyo lah batanyo-tanyo ka den, nan lah poniang se dek, ah. Lah den sobuikan ka Inong ko tang mah, ha. Kecek Inong tunggu lalu, pikia-pikia nah lalu kecek e, Ino tu. Ah, nyo baapo dek bitu lo, Ten, noh? Cucung Nyiak Kode, Ten, nah. Itu, Mak, ah, Pak Kode, laki niang ko Mak Kalipiang. Anggak ndak obeh dek Mak tu deh. Eh, itu, pado itu, sayo nan lanang deh. Ha, nyo apo dek tu lah, cek no teh? Sayo paling cucung lobek deh nah. Ha, ndak masak aia. Nyo baapo cek urang tu, Mak? Ocak lah, kalau malam jual jantan bek kan. Dia ano lo bek no deh, cito siapo lo yang ano dongan deh? Okok-okok ado bek kan, nanggul ado bek kan. Eh, tu yo lah yo no bek cito dek Mak deh. Ah, tu yo ngarang-ngarang ano ini. Nyo apo alasan no dak buliah lo den dek no kikin teh? Dak buliah dek ko ado nan dokek jangko tadi no. Hah, kok lai dokek Mak jinyo? Lai muah urusan wak dek lai nah. Eh, oke, bitu lah, ado nan ka jantan, nan dicucung, eh. Tidak ka mungkin bitu, nan mudo mangalah, ang.